Maksrai bara jema nongtho. Last day bini tini ro. Jotono dipor kaham, tini chini mala last day. Bono lani phaijak wak bepari rok, tabok bono twlang thanai, ina morok twlangnai. Naidi bok already keha twi phaijak borokni doro tormani. पैसा ही पैसा होगा। नहीं, मैं नहीं मानता। Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime. তোমার মোবাইল। একবার। I'm so sad. Chini wakno twlang thaha. एक आखिरी ठीक से goodbye भी नहीं बोल पाया। Aswk, waiha waini hi sahi, पर दिया तो है आदर, mani adar mani rok bakha kanai haple bono. Actually phina bakha sa ha twlang thamani, but क्या करे, khana phlai bono tanjaknai haple. Actually it was sudden plan. मुझे भी नहीं पता कि मतलब आज शाम को आने वाली है। तो जब आया तभी मुझे पता चला कि tini no mani chini wak parai mani no twlang thangnai hinwi. Before puila to sijak paimani, phalkha 41,000 bai phalai rohorkha dadu, daduni wak ta, yongni mungwi paimani. So, ang to aswk nungjiya, tophano je bono adar charinai, borok teibo bwkha sajaknai. And ani nwnwi to nase naidiya bo bwkha sajaknai oi. And मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि इसके ऊपर मैं ब्लॉग बनाऊंगी, बट अचानक से हो गया सब कुछ। मुझे देख कर रहा नहीं गया, देखते ही मुझे मतलब हाँ ये मेमोरी मतलब रखना चाहिए, ऐसे ख्याल आया तो फटाक से मैंने अपना मोबाइल निकाला और शूट करना चालू कर दिया। तो mani ulo rok phano nai tongmani tei bini yatwi ang bagwi ang narwkha ta. Wansukjakya je omono twi ang vlog khlainai hinwi, but khlaijak kha ba. And a little bit, ittu sa sad हूँ मैं, ittu sa. Later that night. Ira tabok kuisa ratarani nai tongo, dada khaitang mani bwswkha. Aro keha face mask bai barai jema nongtho. So ang tabok nongno ani dress phunuknai, last thanai vlog dra ang nongno sajak ani dress phunuknai hinwi shopping video ni tama tama shopping khlai ha. Ang nongno phunuknai tabok lai. Let's go. Trouser kainwi lajak, keha 350 mini dress lai. Kanwi tongnai kainwi lajak pila. Trouser to phunuk paikha, tabok ang phunuknai sakani kanchwlwi khlai tama tama parai ha. Mane keha parai ha, mo halai mini rate halai 300. Mo New Market ni parai mani. Mo bo same category ni. Mo 250. Mo halai kolok phle kanchwlwi mo 100 bai parai, can you imagine this one is 100 mini dress lai. So isukna joto phunuk lai ha ang dress phunani ni samani. Hope you guys like it. Cute sa bag kohimani seno gift rohor mani. Very cute. Mano je jaga thang carry khlai masing ro, Bible dani hlai dama, makeup ni mandai dani hlai dama, you know, kwbangma sije khlai masing i bag. Sat soloni bigremani naidi. Saka sumjaknai phle. Mujhe bahut acha laga. Ani dress joto kwrwi, ani dol ni oro keha ani dress tongo, palazzo. Bono ang phunuk madiya and ang family member rokno bono phaijak, ang bono phunukya, just video loknai, ang short khlaini bagwi ang nongo just ani je personal ang dress paraimani bono simi se phunuk sio. So hope you guys like it, comment khlai di nokbo bono chaja hasi bisingni. Aaj ka video itna tak hai. I hope you enjoy this video. If you enjoy this video, then please subscribe, like, share and press the bell icon. Thank you so much for watching this video. See you in the next video. Bye bye. Take care.